kei khua ka ruahmi cu kan nih hin ka fapa le le ka fanu le hi an nun hau ka run khatpi sual hna lai ti hi ka phan cem bak mi si. Keimah nun kai palh ruangah hin maw ka fale hi nun hang khatnak lam thluan ah kar hlanpi tu hna pasalo hang khatnak a chuahtertu pasalo ka si lai ti hi ka phan cemmi si. Keimah chan ahcun zeiti ka sifah zongah ka fale an sifah te an re theihnak cha cun keimah sifah hi a lan tam tuk hi ka thim deuh. Keimah nih ka palhmi rianṭuannak maw zeimaw ka palhmi cu keimah cung te ah hin tlung dih selaw ka fale nih zun hrimhrim hna hlah seh ti hi ka duh piak taktak hna a tak bak ka duh si. Pa le hi si zeidang kan va dawt khawh hna lo i kan thih hnu tiang zong hi hangkhatnak ro a run chiahtaktu pa sining le nu sining hi ka duh lo. Hmailei te ka ton lai cu ka hman lo ve ka ṭihmi kong ka chimmi a si. Ka duh lo bu zong in thil hangkhatnak zong ka va tong kho te ve ko eh. Pathian nih a ka kilven lo ahcun zei bantuk lancawng paoh ah khan ka va kal kho te ko nain nihin i ka ṭih cemmi cu fanu le fapa caah hangkhatnak nun duhdim lonak a tangtaktu hringtu pa si lo ding ka duh deuh. Cucaah cun nangmah kan neknak nakin nangmah tu nih ka nek deuh law na ka neknak hi ka fale caah thluachuah siseh ti hi keimah nih kan neknak nakin nangmah nih na ka nek kha a let seh in kai chin taktak mi si. Ka lung a sau tuk caah si lo, mi phun ka si caah si lo, ka fale ka dawt bak hna i nu le pa sin tal hin Pathian ṭihzahnak hang thum nih hin ka fale hi hei nget deuh ve hna seh ti hi ka duh ngai. Lai ah phungphung kan ngeih hna nan thei ko lo ei. Kei nih kei hring, bom nih zei zei ti kha kei nih ka hnu i zul tau kei nih kei hring vom nih vom hring sullam cu cakei nih zei lawng na hrin lai cakei lawng hrin vom nih zei lawng na hrin lai vom lawng hrin sullam cu miṭhalo chungin miṭhalo an chuak i miṭha chungin miṭha an chuak ti phungthluknak ca hlan lio Pathian an rak theih hlan ah phungthluk a ummi cu kei nih kei hring vom nih vom hring ka vun pe lai. Mifir nih zeidah an hrin? Mifir nu le pa nih zeidah an hrin? Mifir fanu le fapa an hrin. Milihchim nu le pa nih zei fa dah an hrin? Milihchim fanu le fapa an hrin ti hi hlan lio ah phungthluk. Cutluk in nu le pa kan biapit hi kan rak hngalh lo caah si ti rak hngal u selaw mi ha zong kan rak khiak len hna lo nan ti kan rak thil cang mi ha kan rak khiak lila hrok hrok in cak tiah phunphun kan rak tuahmi hi rak poi tuk ti kan hngalh lo caah si. Nu le pa Pathian nih thiang hna fanu le fapa caah hang a hlummi nun ngeih hi a biapi taktak. Fale ca i rosung bik cu Pathian ṭihzahnak nun ngeih hi ro vialte lakah rosung rochan a si. Hallelujah! Hallelujah! Van ah phaisa tampi na khon piak khawh hna lo hmanh ah na ngaihchia hlah. Thla tu kha cam ko. Na mitthli te tu kan thla peng law cu na mitthli cu fanu le fapa ca sui hang le ngun hang ah ai cang. Hmailei kong theih hi a fawite. Hmailei kong kan theih khawhnak hnga ding Pathian nih lam tam tuk na kan cawnpiak i cu a kan cawnpiakmi cu na duh bantukin na zul lai ti hi hmailei kong vialte hngalhnak i hngalhnak ṭhabik lam a si hi nan philh lo dingah thazaang pek hna si. Zolo kan tlak i alu kan tuh siah cun khumvei cu alu kan vui lai ti a fiang ko lo maw? Zei lo dah na thlawh? Paul nih tete khanmi cu thlarau ram i thlarau thil kan tuh a si siah cun nunnak kan zun ko lai an ti. Hallelujah! Tisa lo hi tisa thil kan tuh a si siah cun thihnak. tiang hmailei kong thei, hmailei thil a cang hnga ding kong thei hi nai hram tuk. Pathian tihzahnak nun na ngeih ahcun na fale caah hangkhum nun na ngeih cun na fale cu chuan ko lai tu ziang atu tiang na fian lo. Bali phaisa tampi khon piaknak nakin Pathian tihzahnak nun le nun thianhlimnak hi khon piak deuh hna usalaw kan fale caah thluachuah kan deuh a si lai ti hi a donghnak ah chim ka duhmi a si. Nihin hi Laimi nih kan i bochanmi hna Pathian minung kan timi hna hi tuanbia chim awk an ngei dih dawkaw an tuanbia zong hna law an pa le tete hi hawi bang lo hawi nih rak nekmi Pathian a rak theimi tu le fa tete nih daw Laimi an kan tlangtlak hi sia atu tiang na hmu kho lo Bible na rel kho lo tal ah Laimi tuanbia hi hei kir hnawh pah ve hen. Saupi na kir hnawh kho lo hmanh ah nanmah le nan khua cio tal boruak kha tawi le zulh awk na thiam lo maw? Nihin ah hlan lio nu le pa a rak maih tukmi, a sual tukmi fa hotal kan bochan mi hna an um maw? Nihin i annih annih kan ti nu le pa hi tia lo santlai lo tete mi nih rak hlawtmi cubul Pathian ai rak tlaihchanmi fale tete hi pei thingkua le lungkua bantuk cun hung chuah i milian ngan ah sertu hna hi Pathian an si na hngal maw? Hallelujah! Hallelujah! Na tuh bantukin na zun lai he maw? Nangmah le nangmah ai hleng lai ci. Pathian zong maw tek cok lai ci. Pathian na hleng kho lai lo. Fungvei na tuh lio caan ah khai na zun tikah Bawipa ziah facang na ka zun dah lo te na ti kho lai lo. Na tuh ning te na zun awk si timi biatak hi nifa te kan nun ah thil hna hna usih ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Kan tuh bantukin kan zun lai. Nai ṭamh bantuk tein nai ṭamh bantuk tein nai dawh ve ko lai. Nami nai ṭamh si ahcun namin ṭamh na si ve te lai. Kuak in nai ṭamh a si si ahcun kuak in ṭamh na si ve te lai. Phaisa nai ṭamh a si si ahcun phaisa ang khaknak nih an ṭamh ve te lai. Temple thil in nai ṭamh a si si ahcun an lak te lai i Pathian bia tu hin i ṭamh usalaw kan nan lam tluang ko lai ti hi.